Frères et sœurs et amis dans le Seigneur, c'est toujours une grâce, c'est toujours un privilège que l'Éternel accorde nous pour nous capables ensemble, pour nous capables de rejoindre ensemble dans le voyage ça. Nous vous remercions les faits qu'on branche, nous vous remercions les faits qu'on ait patience avec nous-mêmes, nous vous remercions les faits que vous pas découragé dans le voyage là. Oui, voyage à long, mais nous avons abouti quand même à destination qui est bien le psaume 150. Encourageons l'autre, invitez un frère, invitez une sœur pour nous capables de faire voyager ça ensemble. Au même qui fait que je viens de nous devons encore une fois, bienvenue dans la maison de Dieu. Bienvenue dans le voyage ça qui est effectué dans le livre des psaumes. Que bon Dieu bénisse, mettez branché. Psaume 89. Je chanterai toujours les bontés de l'Éternel. Ma bouche fera connaître à jamais ta fidélité. Quand je dis la bonté a des fondements éternels, tu établis ta fidélité dans les cieux. J'ai fait alliance avec mon élu. Voici ce que j'ai juré à David, mon serviteur. J'affermirai ta postérité pour toujours et j'établirai ton trône à perpétuité. Les cieux célèbrent tes merveilles, ô Éternel, et ta fidélité de l'assemblée des saints. Car qui dans le ciel peut se comparer à l'Éternel? Qui est semblable à toi parmi les fils de Dieu? Dieu est terrible dans la grande assemblée des saints. Il est redoutable pour tous ceux qui l'entourent. Éternel, Dieu des armées, qui est comme toi, puissant? Ô Éternel, la fidélité t'environne. Tu domptes l'orgueil de la mer. Quand ses flots se soulèvent, tu les apaises. Tu écrasas l'Égypte comme un cadavre. Tu dispersas tes ennemis par la puissance de ton bras. Car à toi qu'appartient les cieux et la terre. C'est toi qui as fondé le monde de ceux qu'il renferme. Tu as créé le nord et le midi. De Tabor et Léomon se réjouissent à ton nom. Ton bras est puissant, ta main forte, ta droite élevée. La justice et l'équité sont la base de ton trône. La bonté et la fidélité sont devant ta face. Heureux le peuple qui connaît le son de la trompette. Il marche à la clarté de ta face, ô Éternel. Il se réjouit sans cesse de ton nom. Il se glorifie de ta justice. Car tu es la gloire de sa puissance. C'est ta faveur qui relève notre force. Car l'Éternel est notre bonheur. Le Saint Israël est notre roi. Alors tu parlas dans une vision à ton bien-aimé. Et tu dis, j'ai prêté mon secours à un héros. J'ai élevé du lieu du peuple un jeune homme. J'ai trouvé David, mon serviteur. Je l'ai oint de mon huile sainte. Ma main le soutiendra et mon bras le fortifiera. L'ennemi ne le surprendra pas et le méchant ne l'opprimera point. J'écraserai devant lui ses adversaires et je frapperai ceux qui le haïssent. Ma fidélité et ma bonté seront avec lui et sa force s'élèvera par mon nom. Je mettrai sa main sur la mer et sa droite sur les fleuves. Lui, il m'invoquera. Tu es mon Père, mon Dieu et le rocher de mon salut. Et moi, je ferai de lui le premier-né, le plus élevé des rois de la terre. Je lui conserverai toujours ma bonté et mon alliance. Lui sera fidèle. Je rendrai sa postérité éternelle et son trône dans les jours des cieux. Si ses fils abandonnent ma loi et ne marchent pas selon ses ordonnances, s'ils voient mes préceptes et n'observent pas mes commandements, je punirai de la verge leurs transgressions et par les cours leurs iniquités. Mais je ne retirerai point ma bonté et je ne trahirai pas ma fidélité. Je ne violerai point mon alliance
et je ne changerai pas ce qui est sorti de mes lèvres. J'ai juré une fois par ma sainteté. Mentirai-je à David? Sa postérité subsistera toujours. Son trône sera devant moi comme le soleil. Comme la lune, il aura une éternelle durée. Le témoin qui est dans le ciel est fidèle. Et pourtant, tu as rejeté, tu as repoussé. Tu t'es irrité contre ton moins. Tu as dédaigné l'alliance avec ton serviteur. Tu as abattu, profané sa couronne. Tu as détruit toutes ses murailles. Tu as mis en ruine ses forteresses. Tous les passants le dépouillent. Il est un objet d'opprobre pour ses voisins. Tu as élevé la droite de ses adversaires. Tu as réjoui tous ses ennemis. Tu as fait reculer le tranchant de son glaive et tu ne l'as pas soutenu dans le combat. Tu as mis un terme à sa splendeur et tu as jeté son trône à terre. Tu as abrégé les jours de sa jeunesse. Tu l'as couvert de honte. Jusqu'à quand, Éternel, te cacheras-tu sans cesse? Et ta fureur s'embrassera-t-elle comme le feu? Rappelle-toi ce qu'est la durée de ma vie. Et pour quel néant tu as créé tous les fils de l'homme. Y a-t-il un homme qui puisse vivre et ne pas voir la mort? Qui puisse sauver son âme du séjour des morts? Où sont, Seigneur, tes bontés premières que tu juras à David de ta fidélité? Souviens-toi, Seigneur, de l'opprobre de tes serviteurs. Souviens-toi que je porte en mon sein tous les peuples nombreux. Souviens-toi des outrages de tes ennemis, ô Éternel, de les outrages contre les pas de ton oint. Béni soit à jamais l'Éternel. Amen, amen et amen. Frères et sœurs et amis dans le Seigneur, nous pourrons te voir pour demain si Dieu veut. Côté nous parler ensemble, le psaume 90. Que mon Dieu bénisse. Votre serviteur, pasteur Mathieu Delisme. Mon Dieu bénisse. Frères et sœurs et amis dans le Seigneur, pasteur Mathieu Delisme invite nous toutes pour nous participer avec les mêmes longs voyages qu'il a fait à travers du livre des psaumes. Il invite nous toutes pour nous joindre avec les mêmes pour nous capables lire le livre psaume ensemble. On a commencé à partir du chapitre 1er jusqu'à 150. S'il vous plaît, yon di lot. Chaque jour, pasteur Mathieu Delisme a pris yon ou bien deux sommes. Égal, nous invitons pour capable joindre avec nous sur la chaîne de télé Pocton qui est Facebook, YouTube et Instagram et TikTok. Ou joindre pour taper télé Pocton. Ou joindre nous et nous encourageons pour capable faire ça pour nous capable faire journée ça ensemble. Un voyage à travers du livre des psaumes. On a commencé depuis chapitre 1er jusqu'à 150. Que bon Dieu bénisse. Invitez une autre sous Poco fait partie de club ça. Nous invitons pour capable abonner à Chanel là. S'il vous plaît, vous avez besoin d'une notification automatique depuis que nous dans l'air. Pas oublier nous, c'est un voyage à travers du livre des psaumes. On a dit bon Dieu merci. Ou pas pour regret. Que bon Dieu bénisse.